Mwisho muligero wano yara girense yemo yabono marokobenga kende ko kwarigania SMS ya mwana majya yaro kumanyikati yari to abere to kwariganira cross mambya yarenge ntambo kachinse chigabono chebono margoba litukeli gari ya Ijumaa egesero Ijumaa tariki 14 omutinyo gatana limo omwaka wekiri bubere na meronge bere na mange abereka okolekana cross mambya yarenge ntambo kachinse chigabono chebono margoba ekanda chiko kumanyibu na abalike baito abere bako yasangereria ase egesero Ijumaa tomulekere nago kwana mange ase margoba yabono anemono igorojega korekiabe ke okolekana ali ase skuru ya mochinse mochirichia kamera abwa somu alimo yo mobwe skuru ejubono kamera academy abeteke ka okagirwa komutachiranse omwano yo mobwe skuru ejo engana tachkomulekera asoime gatianda mange aitogendrete konyora SMS ito yamangana majya chinse chigabono chabono margoba asa yamunanda mange na kwarigani twemanye asenchera yobo ikirano nabokondera gotobwate gotenese meli mtandanse meli ya Facebook nabogotena bunandizi TV News Digital nabagense meli ya YouTube nabogotena bunandizi TV News tobase kweba gotobwate weterase website yetu na mutambe www.ndizitv.net ngonyale konyora yomone anda mange olitoko bwatera nere gotera sumu na boyimanyeri gakuru kwa Lydia Mose ekero kili petro nira mokera kwa nekichibi chamo nigo cyagwikere asenchira nkirano litangana kima tonyora mangana yu asenchira yoko yajuta Yona asebirenga serikali yetu ifanye kazi na ijulikane ni kweli ama ni si kweli. Kama ni kweli achue chukuru. Inkanigo yaganiriyo bokonyi maega y'umwana bogosoma nsemo ya Camera Academy kunyara kota chirwanse no mwarimu bweskuru yo yibono bekire byara. Ukisikia kitu ninasema ni ile ground inafanya nini? Ni ile ground inasema. Na mimi kama Rigathi Gachagua sina sauti yangu. Omokonyi bumore bwense Rigathi Gachagua ni gatebire tabwatiriyo gya sense ya Kenya kolende niga go kwana kolengana no gutumukwaye. Flowery language and complicated figures, it simply does not stimulate economic activity. Ogosomwe budget niko kolengete konyara komunrio mu Kenya bo konyara wansensemo ya Azimio yatebire. Asa yomonanda mango mwancho muligere bono isaranso iketwe manyase nchera yobo ikirano iretera na nche nkoro kwa Vincent Onyancha igotoko chake mesema ngana manyakoro se ward ya Kiabonyoro gotoka se bungeria ya North Mugrango Image County ya Nyamira asiru tukolia roniga gati ya barandi ya batano kura senseme ibanyara kobekurwe gutwa senseme yo elukanyara kwekira nimero beri anemono senseme yo batana abuni kwa bekure gutwa kanisa ya Krenda Smile Sikaza yo gotoka senseme yo asbali ere gochukubwatira namo nabarayibanden tingakyo chikokwana ni gobate bandi buna osene gobate abuna mbache kubwatira nakane gokera baro korea senseme yo nakoganigo sira gatie binto ase wundi yo unatokumanyigwa no muri kecho kurwa se county Nyamira Paul Kapa Okara degree sio ya kusoma, ni ile tu tuna assess mtu tuone amefanya nini to the community, to the family, to the church, even to the whole country. Na hiyo ndio inatupea mwelekeo huyo mtu anastahili apate honorary kiwango gani na upande gani na level gani. Wale wamepata hizi vyeti wacha wakajitambulishe, wacha wakafanya kazi ambayo inaonekana sehemu hii. Mimi najua kwamba ni mwamko mpya katika sehemu hii, na hii ni picha mzuri kwa wale ambao wanataka kujiunga. Kuna process ya kujiunga na serikali manyanga abantu mbale se katikati bako koli mimi yako kwenye serikali, lakini watakalotiki watamanyiri so nga approach na baigo na endende tukachunguza chimbwa cyabo kurumaega talikero muntu kwa only doctor na umuntu tumayenga umuntu yotanya bwati ko batambe tabwati mafundisho yo bokora ase urandi bwaya igakoranya malingana lya nyasalire lya Kenya. Kama leo wameweza kupata vyeti vyao, najua wanaenda vijijini kufanya huduma na wanaenda kukua kielelezo njema katika vijijini, na najua pia wanaenda kusaidia wale village administrators, wale assistant chiefs kusukuma gurudumu ya Mwenyezi Mungu, na pia tutapata pale watoto wadogo ambao wamekuwa discouraged with life, pia najua wanaenda kuwasaidia by advising them, na pia wanaenda kusaidia watu ambao hawajamjua Mwenyezi Mungu
pia waweze kumjua. Egentekene nago kirenkelimu mbalirete iga nabire daktari rero Yesu tigaba kutimbe tibusa na akorire emirimo emiya monene ororire ng'ani ng'ancheri kubaseba egati abari bonsi bakwaigwa ebintu ebi rero kwaigwa shahada kulingana na utendakazi. Hiyo ndio the key word ambao tumesikia, kulingana na utendakazi. Leo tumebahatika sana kuwa mahali hapa na kupewa vyeti vya ile kazi tumefanya kwa muda. Nimefurahi sana kwa sababu Mungu ametukumbuka siku kama ya leo ya kwamba tukaweze kuheshimishwa, na ni kwa sababu ya ile kazi na mwito ambao Mungu ameweka. Na gotiganaji wano mwancho muligiriani gowono msewe godi yaichuni gukirifusio cha kubwatira na mone kiombe kirikia Minto Foundation asiri tukulia roba kole tara yabo kutia se godi ya soko nyara kurobo konyi kwa chiskuru au gati skuru cha wachiko konya kanga mone skuru elia ya masago na boy gowono na keroka DOK kurua etangi yechirita chiribu komi ase skuru ya masago ni gowono msewe ya teberubu na chikorosi boy gebare kogenda ase skuru yun ni gochinga kecho kiombe kia Minto Foundation kianya kurebya au kutia saborkiwa na gotebuna mbagenda regosire semi asense mejo amune chinsemo chinde unatokomanyigwa no mulikeito Mirdada Momanyi omogoko nigo onekiwa asichiskuru egati yabo eskuru yoboroso ya Amasege eskuru ya Keroka DOK amone skuru ya sekondari ya Amasege imewadia ichuni ebunge ya Nyalibale Masawe kaunti ya Kisii engaki omo MCA wenseme yowe Cliffsiocha abwatirana na kura ekiombe ya Minto Foundation ase kurwa obokonyi egati yabo obokonyi wechitangi cha mache chirita chiribu 10 kurwa service yomo MCA na waigo Minto Foundation kurwa ebyegwa ase omo MCA ainekia egati ya magendero arachegwe kirania rero nigo twakira ase skuru yeito ya Keroka DOK tukubwatirana n'undugu ya nega igalapan amone ebyombe awawe kamo kiabo Minto Foundation ase nginjo gosegeta abana abaiga na rero mono n'abana injengo reparete yetanke moya machi ga 10,000 ase nginjo ase skuru egaiga obokumomororo ande mona ase nginjo konyora macha yarama ande tuchikunya kuendera ko batu kubwatana n'ebyombe biga ase nginjo koranga buskitore birengo byetu bechisembi ande mona skuru chito chiagaida ne pare yeto ya Keroka na njerigere ne pare rembe abashwa y'abantu bane bangaiga nga epare ega this financial year kunyo bekande budget at least yeros kuna nono bosombi ko chese skuru gaiga ranyare ko ba ubiya taga tenene no kuganinga abana babali gaiga bobwa dokugani okongera kibako kwako konya wetera sechi skupi wetera soba sebe nande wetera sokubara abana botagete babwatwa boko na intu nakike itoko jagaiga tubabwatwa boko korengana ne kiombe gya Minto Foundation nigo babeire bagokonya abarokiwa bali bakurwa chinga chokonyora kwense nase barabe bakogenda no morobelyo yu nimbwate believe nga we must give back to the community ebisyo ebire karogo share keke yobwani many challenges to bwata se school yega we hope nga gochimotwe to bwatarane omorai bwagaiga mwalimu manne gaiga abalimu na Bible points to do some projects here in school. My main one negative I'm working in Umurai, Nabarai Monsbe County. Hopefully in the next few years, hopefully, some kind of landscaping. Omwalimu omonene w'eskuru ya Masegeni gasaba ekiombe ekyo uchakogenda nabo konyobwo asebo igo agokera igitambukiro kyabo gyokwena na echeki nusu emilioni gocha ase skuru eyo mono ikibwa birmo para for the last 2 years ndingo sabanya saba konye mwenda gukora mayabunaya mukonya abandi nde momentele yasaba mentele bisyo yokonyora ligarmo ndo konya abana munana baja abana 10 bono baikira abana nerongere na babere 22 students, both boys and 12 girls, 10 boys. You are abana nerongere na babere unabona ga ndo moko monene mwato fees enu simiro talibasi kama konyi skuru ebona konyo tua vere posa lakini mwato konyi ndio sisi nabono jenga jijigara
no ino kusema tu sima lia ke ko to ala mai kabisa yonda tin pata ina punya mono we are humbled yani we lack even once to express ourselves aborokiwa abo babiri baokonyeka kurwa ase kiumbe kyo nigo bakambia na sebarwa eira yogochia kubeka omokya engane yegwa okobokone gati ya baibuli yogoro yobokonyi obo. Nashukuru sana kwa hii group ya Minto Foundation kwa sababu imetusaidia sana sisi wanafunzi ambao hatukuwa na ndoto ya kesho, lakini sasa imefikia kuwa wameweza kutusaidia katika masomo yetu, ndipo sasa tuendelee tuweze kusaidia familia zetu. So like me, I had the intentions of stopping school, but because of your help, I got help so that I can continue with my schools and have better careers in future. And I thank you very much for your humbleness and your kindness. May the God bless you. Bana baitu bakoromokia kero mwake karabagoja ndoburu bana toko ba tisawadi tiao. Ripoti ya Igataseni Kiandizi TV ile Italiane Mildred Momanyi. Biyamuno mulikita Mildred Momanyi asorobochi rwa senchere joboyekera nugotigana yono mwansho muligereria okwe murungane niko kwaroroka na komenta mono anebono asa menye kurwa se wodi ya Nyakoe kubwatikana no gusiko wenchere yibona kwenda service MCA Cosmas yagi ase ensemo ya Nyakoe eni gotebekana buna omonto yo mobeteka kugorobole mubuni kabeteka gusike nchire yo abwasa menye kurwa ensemo jibaganirio oyo goritobole moyuko sobole muboko nyaro gwesokya na kubwatuko bole muboko ya serikali matuka makema igejo MCA bogodi yagotebuna obole mubuni gobore ase inse ya mugoko ya serikali niko chinga kechibate rubuna nchirene gwente korosu wasembe yo irikonya koruri bagali nchire kongrocha service yo MCA unanchire moja bamenyi benseme yo konyara konyorobo korri kurwaso MCA obo unatokumanyigwa no muri keito Everina Osero. Abamenyi ba Bumatara Bunyagatanye nabo igobogekani gobe murungane iryo gosie kwa wenchire yo kugenda seciro ya Nyakoe nabo igo abisi yo MCA enchire kurwa Nyakobaria wetera kiombe tago ikasoro cherwa mugusi asekorengana nabo batebire enchire yo nigo yakabeira okorwa kare iyo yakabakonyire gwikirana chinsemo na wikirania emerobere menke yobono yasiekirwe no mugori bobore menseme yo enchereye nigo yarenga korwachi aba chisokoro cheitu abantu abange ntuno twari guchirocha no twari wakontimbuga edibuga yarenge nsa chombe jikobe kunsa cyatimokera muinonsa cyauncho kamate bono onyenjere yasikurkurwe para abantu bakoende ichiro mbagweta nenchereye gutumika koende ichiro ya Nyakoe market n'abantu bonse bikoro iranda kurunya kobaria kurunya bururu kurubonyagatanye no abantu bagweta jereye nenjere nkoro na nderese map tingo manye map yaro sutugunero rie naende wetani rie nkoro map ere tukoro ruaraka na bekora kinjere na 24 feet nigo boigoba mochirio moroberio yo chakiwe bokwagacha ekanisa a century yo igoro bono muisa korigerero goraria interestingly emete yabekirwo bono yatichire ngane kanisa ikobekwo onye kanisa ekobekwo tiga batige nchera babeke kanisa ntubi ya no problem lakini gotiche nchera akoboko beke kanisa yena yigotoro kanisa abangi naba yakoriroche tiga basiekerere nenchera yabereye kubakonya monno ane nabangi naso kwerigeria abuna weta chinga kibako gende chiro nabo igoroche asibarerera barayiko bakonya egekogera eisego siekwa tibabwati ase baraitere wachandikira kito gosimiso gweta kuchichi barajito chiekerere ndenjera ngaito jagweta ana bana baende sukuru no koragera mbaragere akitokonya gaki to gwenjera akinto siekeru na injenjere nengonya taso korageria abana semenjo supply ingia machi na kwa gweta to kubaire na chioteli gweta na ibana to kwanda serikali gaki niga bamenyi abo bagikeire gakorekyo na kugania enchire yo gutigara kobao irio kubakonya ase ogoikirana chinsemo na bayo goikirania emeroberio ao kente kia ge korekana nekebe enchire itigetigara koba butisiri naine kuna yarenga wananchi baete banyare kina kerakyo barma serikali nere kambe ko tigenjere ya itega ndrego itabunego eta kogendre no nemipango ya itu korwa sabisi yo MCA nigo baine kiayo na kugania umugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati goswagati asokugayana omuchando yo asekeria nigo oraterenie nonya nobokoreri asabisi yo MCA ki governor ito ndobwate problem Nyakoe ward turuchi siagoga smooth running deriko korekana buyamuneta keire
bantu muri konyara bokorera burunge uko bayenchere ya letre shida gai no cha bantu baito no bago chaga babangera ini banyora services na no bago chaga abo ino ne form je basa ona bantu baito muri konyara access office no na ba ward automate aba ward admin automate ko office ga ba wabo iro so office ga uko bayenchere ga mugaba na kware gwancho ligeri yenchere yo orona kyo gotokoni ngo reporter ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero. Biamono muriketo Everino Osero asorobochirwa senchira yoboyekirano gotigana yibono moncho murigereria enkeye moni goboneganeti obokonyi kubwatekana no gotajirwa nse ko mwana obo yogotebekana gosome school ya Kemera Central Academy Mixed Day yogotoka se ward area ya Kemera kolengana nenke yunigo gotebuna ugotajiro ku mwana obo nse nigokogocha emaiga chinga kibachiza chigo sori go sports gatebakana no mwalimu oyo mu school ni gekira ntege kolekyo asaro mukagiro monene bonno niga bikire byara na niga tangira segatseni kibanya nyimbo kyamanga kolengana mukonyi umugambi kurwa sense mejo Robert Mekenye gakonekia koleki niga atebiru tukimbo cyake ko kurugoro yengane yo honyu mwalimu yekira ntege kolekyo nyari kumukiro gitambukiro gitende kolengana nilichiko chinga kyecho niga nyare kubolia bayibuli ko bano bole muno botererwa kero kilimiro bilyanse gendrete na gotya abana babombi yabale kirengana yo gendrete ko rubutuki woime Jasa Marita Robert Mekenye, wendo mwiri assistant chief wa Mutembe Sub-Location, utwanya report, timu ya media, turanga tukese skuru ya itoa, korugeri kiaba, turamanya wena nga kiaba takweli. Ego uyo mukagirwa, nabwatire, nohale, omwana ule wase roli kirije statement yae. Ona turasaba nge serikali yetu ebwatie enteke ase inchirende yonse era umwana yanyora kiae na bana bonse babe assured nga grabale school bale safe bale buya kere ga to gira bana school to eta bana bae buya asomigwe taliga wo saliwo onje nda tebe nga buli be school yetu unire ye kanisa utwara wale musana ndoji gotaka bekone ke banande skurwa ego serikali tumna ya oria bete kubwatwa tigagende mutwe kinege ke bwatiwe magosa yarorekane richikori kore gasi chenda saba bayibuli baito bali bwata bana babe safe no mwaka machema ni atebirwe school abana babe safe bana balendwe iko nasebirenga serikali yetu ifanye kazi na ijulikane ni kweli ama ni si kweli. Kama ni kweli achue chukuliwe kali zaidi. Na gotigana yubono moncho murigeria kyombeke mukuru asomo cyobosongo kyabasani go werba wesokya nakonyara go sibiyana kwa busomo cyobosongo bunenchere mu yokonyara go chena nakonyara kolende bintu biri bitutana ine kolengana ne kyombeke ko kona bali kyamangana kuru asomo cyobosongo niko bateberuna bagendere no muroberiyo yu asoko ne kibuna nkome sibale omo cyobosongo na kinkanyara ko boli basamaria bayana abantu wesokya ko basira asokonyara go ikiraniyo bochenu ime yomo cyobosongo aigase county ya Kisii unatoka manyigwa no muriketo juri Kerubo. My name is David Moge Kondwari. I'm the Secretary General for the CBO Kisii Pamoja Community Based Organization, whereby as you can see today we are having an exercise of cleaning. We chose this day of Friday ikae ni siku yetu ya kufanya exercise ile kuonyesha our immediate watu wanaishi kwa hii street, Moso Back Street, ile njia wanafaa kukaa wasafi, maana usafi ni afya na afya ni usafi. And while we doing this, tunataka kuappeal to the county governor and wale stakeholders come to board ili tusaidiane na nyinyi. And kindly, these are requests and appeal to the outside stakeholders and NGOs. Come on board, msaidia vijana kwa ni watu wamejituma, kama kuna kikazi mahali ni watu wako organize and they are over 100. I work with Kisii Pamoja CBO. This is a CBO that is empowering youth in various aspects in the streets, and we understand these people are very energetic. The youths are very energetic people and they need support. And today being the Cleanliness Day, they are doing great work. Only that they need support from various people.
to come and assist so that they empower these people. They have different capacities, they have different talents that they need to showcase. Only that if we could get support either from the county or people could just come to empower these people. Na hii usafi tunataka tuendelee naye, tutaweka container moja pale juu, ingine pale chini, na hao watu wenye wanatupa uchafu muangalie mahali mtatupa. Tunataka mazingira yetu ikuwe usafi kila mahali. Plus vile tumefanya hivi, hii street inaonekana inahitaji kuwa na flowers. So tulianza cleaning, kutoa uchafu kwanza, kuanzia next week Tuesday. Tuko na plan na tuko na exercise kubwa ya kupanda maua. Na gotigana na yubono monchomo ligereria togendere gosuka bosio ane mono gochia sorobotire to gosabo kwabera ane mono asoko burukana kweme tambeyo kerotara tukuligere roboti ru senchira yobo ekerano ekembe ke okorobotu kia survey kemanyekanete una Polestar ranganga ne wono ke roboti ruabo ane mono sobo choria obole bosio bochori bo 2027 ase kerogo kyobo governor aiga ase county ya Kisii korengane kyombe keno gyate biroko rengana roboti ruwa beri bago sangire nobotuko beri bago kora asoko nyargo sangire birengere by'abantu kurokinsemo nigo batebire buna asekergo kyobo governor oyo barachi komina na nomo governor we county ya Kisii Paul Simbarati ni governor aro mu bungolia o Nyaribari Masaba Daniel Manduku kolenga no robot rwekembe kia Polestar ranking ni gorokoro kibuna maiga jogo sangire birengere ni governor arati abwate 45% osemerongena na isano asemia asoko chekoligia anakoire kerogo kyobo governor meye county ya Kisii chinga kiechumo bunge Daniel Manduku ni go bananyolete kerengo kemerongene na ibere 42% asoko chikoligie kerogo kyobo governor ase county ya Kisii abande ni go banyolete inse ya 10 semia ase kolende bali batara beka beno osingoli bali kerogo kyobo governor banyolete isato asemia ose 3% ekyombe gyatebere buno obocholi bali okoreka litukolia lero aboro ande banki gima ase kerogo kyobo governor meye county ya Kisii ni go barabe Paul Simbarati nabo igono mu bungolia Nyaribari Masaba Daniel Manduko Okiombe gya survey gya Polestar ranking nigo gya kolete obulinguli bwa igoro yoyo rachi kominana no mugabana we county ya Kisii Simba Arati aso bacholi bo mwaka bwe kiri bubere na meronge bere ne 5 nebere kolenga ne report ye nigo Arati araite asebirengo bye meronge ne 5 na kubwatigwa na Dr. Manduku oyo onyorete emeronge ne nebere abande konyora 10 na bali bataramu akonyora 3 ase report ye nigo bali gerete chibunge chonsi kyanda chechi county yeigana konyora amachibu ebunge ya kitutu chache sauti ni gara itene meronge 5 nomo na kwa kubwatiwa no mugavana Simbarati emeronge 4 nalibali Masaba nigo Dr. Daniel Manduku arokantekura ase ekerengo kya emeronge 5 nebere 5 igoro yemya gakubwatiwa na Simba nemeronge bere 5 ebunge ya nyalibali chache ni gara itene meronge 5 na 5 ne 3 ebunge ya machoge emeronge 5 nomo na sebo igo Dr. Daniel Manduku arolene tekora ase wadi ya Ichuni ase akurwa ase kerengo kemerongo 5 nebere 5 bunge chinde isano nigo mugavana Simbarati arolene tekoba bosio kolende aso bwange kigima amono mabunge Onyalibali Masaba Dr. Daniel Manduku egati ya bombo basi aso mugavana arolene tekora ase emerongo 5 nebere 4 kakubwatwa ne bunge ya bomchali aso mugavana araite nemerongo 5 ne 5 ebunge ya machoge borabu anaboigo ebunge ya kitutu chache North waigo ebunge ya South Mogrango Kurende ine Dr. Daniel Manduku ningo ase obokoreri bwaye nigo abwate amasomo yekerengo kigoro kurwa United States International University of Kenya ase course ya Business Administration na konyora egutwa ya Masters na PhD ase course eyeyo akanyora degree yaye kurwa JKUAT ase course ya Architecture ase bono abwate obumanyi na gokora egasi ase chabisalishe serikali ase miaka 15 asa bisi ya serikali ase miaka 12 asa bokole bwaye goikakoba omubunge Onyalibali Masaba ase ntunde entangani onsi kyanda bonsi nigo batigalete koba ase eratiri nguripotelya egetaseni kyandize TV eletaliane Mildred Momanyi
Mbiamono omurikito mirodi mumanyi asoroboti rwasenchira yoboikirano roboti rwaime kegima urubono turagendere kubwatia nemono asobochori buraye busyo nabo igona bali barachikorigia ebiroge byogotigana nayo nigobono mogoko nyara kubwatanse aseskuru elia yoboroso ya ITTDOK kubwatekana nomo chengoba gokolekana buno yega asoko nyara gokora obokorri bwemeremo mwalimo yomo yubono korre asebokorri bwaja seka kemyaka 34 gose 34 years nabo igoni gati abayibuli mwana bwatane bande bekera na sensemejo asesko yaye anemona sobo korribwa ya sogo sira mangana ngatisemi nabo igo na sensemeli yo kunyara gokinye chimbwa chi abande mwana tokumanyigwa no muri kito dipona asanya Nigobo mogoko monene himeje sukuru yoboroso ya ITT asumuje gabu mwalimu monene Aselieta William Michie Kanyamoti oyubona kogenda omoti mukukuru asobo korliwe serikali maiga yege kakie miaka 34 nabe no mwalimu ase miaka 34 ya etire ono omoti enyoyo itarike 33 omoti yosta golida yande ngendeka Owa matobu ya mona baibuli ase miaka menge nigobono bwa mwere chinga kichingororo goikirania magenderero ase skuru eywe miaka 14 ya etire nabe no mwalimu gaiga abayibuli babere bakombwatesia abari babere bakombwatesia community yabere kombwatesia esawuriyeyo wagajire birasi byaere tutugete chombe bake sukuru garia gusangane ya mata yaye nigo bamotogia asoko banomokia asebego bamubolia anyale gotamere kanisa asa matukati galete umusambale karago chaka akole community na akole gasiye kanisa na mono gwa kirisa ndiye mono science se umwana mutokiriam ono iga kwalitaje ni kwairanirika egento bwane tokora choini kwaya bono isiye kona yane akwenda senga akole asenga akole yesu alinga alindikora yare tano mogako korre gasengia una twasomera gocha twanya gosave school fees nero bere role model yeito na ne hero na nda gotigara ko be graso mu magweito digo bano to tanya sai piamono aso this part we have come it's by its grace bono genra koranya sai to muevo bani no kwata chinga kichons aboroki wa be skuru yebo igonti batigiri magega Shadrack walimu wetu mstamoti mzuri kwa kufundisha bali mtu mkarimu watu wote. My name is Vena Mayaka. I'm in grade 6. Today is the birthday of the head teacher at Triangle. Today is the special day to all of us, the head teacher and the teachers. We thank you, we wish you all the best when you are at home. Thank you. Nonyana boniga bali bagokero murobireyo asaba motogia kuralia murembe. Nilikuja shule hii miezi miwili iliyopita. Katika hiyo miezi miwili nimeridhika sana kufanya kazi na Bwana Nyamoti. Umuntu ndarenga n'umuntu ugwate enkoro ya moya abantu yobugambi na endo umuntu ugwate enkoro yo wanjana n'abantu bonse n'abande bali twatigaire we continue working wona Nyamoti atutigire togenderere with the same spirit yokonya abantu Asa babuli boigo bagochingira bokoreri bwayo bya gochya sebinyoro anena sogo segeta chisemi Ogerire pake kenyoro gyakinire kurwe kuraga kitega igantu bwata abanyagitari gweta tubwata aba engineer tubwata abarimu bandi na barabu baro batigaira se school yega begi umufano ye egere abana baito bagendere na into twara matunda mayambya kigera gabwata moyo muya na bana tariko nyakoseri obyo igakoseri omwana na ndorengera ryo tebanga bamintu ese yakongire baka abana basomire baka no yona ndo tari cyagosoma akiri bono so basomire baka nenjira nkororokana na mundire liga igango ogete hande ngo tebanga abantu bamuire kiara umwalimu Nyamoti na marubu yabwa yekera gucha gokora musako emechime asa abana bali batari ko report ya school obeire nko marugo fuatilia abana emechime bali babu batari ko school kuri meye school yoboroso ya ITT gotoke ward yabogeka litera nenkoro kwa Dipon Asanya
Biamuno mulikito dipo na sanya sorobo churwa senchero yobo ikirano gotigana yibono mwancho muligeria kerekeria maiga ya serikali ane mono ikimbikaliye ko bali kabali mutiesi korokana ko batenimere mu abali mu bali ba junior secondary GSS abali mu ichimi sana ibere ni gobono libera litindi ya rokana ko ene kigwa ekerekeria ko robekana kwa kolekana bge kimbikaliye kupe tukanyarwa ikirana sekambere kwa mirire nganeyo ni gobono ase budget ya someturu tukrigoro serikali yabegetense mu kibesa chiko chikoli kabali mu asentere ya permanent and pension bogo kwana ali tukulia lero omo bishop nemwiri mumanyi oyiboigo orase kyombekeriyo kwegerobo ndo wamanya bantoni garokane ko moche kyombekerikia teacher service commission TSC anase komike tambukeriyo ko batendeni yabali muchimi sana ibere mu junior secondary ligate berubuna serikali nyare kumulekerengane yo nabali mu junior secondary konyara ko wemeremo limolyoka nabali mu junior secondary lakini ende TSC Waya tayabete eya babigeti itan kibese chikotoka kuresa serikali abantu abo baya go permanent pension ekara bari mu baganya barosa bagatwa kokora constitutionally ego picket uneliti ko ligotewa that is article 37 of the constitution mbai wegetwe ekara bago picket Kiagara eba ajite TSC ekorete needful TSC ya korete needful elinde bagasoka isiko bagasoa copycat Kiagara mba bwana bale kulikwa go internship eba mwana tena bolo kulikwa permanent and pension eganjira nolende bagata bachibe ase jiba located ase budget abali mwaba baba considered kwa permanent and pension It was agreed, and TSC established that it is going to do the same. What do you go gumia? Ingene TSC ya iranile kuli kama roba 742 iko bitabari. Why do we repeat the wrongs? Because TSC is making two wrongs, and the two wrongs will never make a right. Kubet, proceed to court. Let somebody who wrote those letters held responsible for contravening Article 75 of the Constitution. That is demeaning, that is using personal conflict of interest to violate, to deny, to infringe, and to threaten. Monchumuligire bono nganchere ngendo mutumuka moke ngwiranande asentunde ya kabiri tondo sangamo na mangena kwaliganete ayibo ntajo kumanya ase biro bitariye bitambe nyero lituko ne Juma Egesero Juma buna botambe asinga kichiganja ko mwaligan captain number 00 Nemo Steven ko wasensemende studio atumanya mange ane mono ko wasensemeli chigoso ya ganda ka kolekana ne mono imino bit school secondary mbigendrete gati chinse mochinde arachi kutumanya se margoba ya bono tanyora match toska Kiandeze tini kwenda sebono igakwani ngani bena sama ngana magia yechi goso libuna botambe detamende ma Steven captain 001 tocha kama ngana mayechi goso kurwase chi goso ya Kenya Secondary School Sports Association kesha kurwase sub county ya Kisii South ya kana segeti Keigonga abwase school ya basic ya Gesero nera banyara kwa banya koko ben ko yo asense ya Kisii South yema yo kwenye kore timu ya Mugumo ore masi wose semese chi finali kurende timu ya Gesero waswase finali niwo banye ikore timu ya Umani Secondary semi final rasolienda kwa semi penalty echie timu ya Gesero Secondary bavuga penalty chiamo kurende timu ya Umani patu kutano bagabo Kitika kama mimi utakufa.
tiro kwa isla jari kwa jogo kwa salia sekerengo giachi finali yema yuko ni gore timu ya umari sekonda chiseti isa asichisetive isa ni final chako kwa wase moja igonga kwa finali cha volleyball tunaanza kwa kulia hicho asense moja sawa. Asam amangana darenge techi vasoli tomere kerense moye sub county ya Bwera kwa wasti vasoli gosema meno yekerengo kia matera kwa kanase sekenderia menyenya esemeyo asomoli keto polika kokara nyara kwa baga wake kambia sema yaswana wata ni kwa semeyo sub county ya Bwera kutoka ime county Nyamira pabul de serikali kwa kibuna ngosi la mangana darenge tebi ya wesa boro tuwesengencho aba kambara wa tebi yewa kadra mangana ya chisemi St. Paul's Girls Nyandoche presents Come With Me. Serikali nigo yaburiwe kwenekiwe na ngotomere bisagwa genkyo goshase chisukuru aho bune njira ya moyo gosira chigosori gakwenekia jaiga Samuel Nyangena uyoro munyakero gobwe chigosori kurase sub county ya Borabu nigatebura chisukuru jinyinga nigo chietero umuchando bogo tanyore bisagwe biga yindukirira abana abange gotebwatania ase chigosori chakira umwaka tukweni college esakali itengia etomechibese chia activity mapema na lito support these young talents ba ku grow up kya okotero kuya gotengo kuya na go create what we call self employment kulenganamo ni Nyangina nigatebire buna chisukuru chinyinga nigo chitakire ko nyaraka bachiko ba omoya abana babo kwibwatania ase chigosori echo chiarenga okolekana litiko lya lero ime yesukuru ya menyenya ko ni college chisukuru participate nenge cha yamoyo ko kinia ekalcha yito ko inyora kulenganamo na Linet Kimunto yoro muliki ase chigosori chigache sub county ya Borabu nigo atebrebuna ogosira gwechi talent kurwa sabana na gokorerere chisukuru gokoria buya na bigo kobolia abarimu ko basegeta abana babo gokora chigosori gendukira bakonya samatukale bosyo twaligere irisikalia ane sense yaito nonyengusi twarorenga abana muziki mbaro bakwerigeria bakwenyorera gwetera chitalanta chingabnechi nale kwa bori abaibori kero mwana orokiri edalili yo talanta buneye tubabwatisi ningana yasingererwa amonegati abarimu bekerana sajaiga abo batebere muna chitalanta nigo kiranyaraka bachigosira abana samatukale bosyo nabigo kobolia abarimu kubeko mu kyase chitalanta chigakira sabana lakini onye klasi mebali okorabira babwate talent etobwena te kubabwate sibaye nache omosiki neriogo uno nda terete kuruga gusi omosiki ne talanta tobwena te korenda mono ebandi tokuba train babwate skills yo ko play band and I hope nge band ingo konyera bamuraba and itawasaidia asoko join no military the Kenyan army but join the Kenya police and I think talent yabo na bera iraba konyi in future abana muziki yanene bali bachire ngo makuru asorogongo rwagusi na baraboni go baboli ko babwato ko boka abana bakweyoro kya gutwara chitalanta na nene chidia cho muziki na muziki mbale gusibanya rekoleto muziki obere kisasi kipya. This means abana bale maboka maega, you know, as a omonto tangere motu goikoligere maega, so that dia bakor maega you nurture them. Egero ko banaje na baroba oro kinjera gueteire, so that tomorrow the music industry in Gusii region and beyond will be recognized. Nentu tuara besa una baba diamond yokoraba ko a lot of money
because of music. Abana baitu mbabwate that talent, let's nurture them, let's support them with abana musiki batanganire se amangana yo musiki. Abana bego niko bagende ko bakuburirwa gukora ibintu biri habya gakorekanira samatuka maga gwetera semecheso unenjera yemo era irene barabuka kwenyuria yendukerera egasaku gego chekenyara kabage kumanya aya kabera samatuko amagega. Nowadays abana baibure bichitauni abana bamanyite ekiswahili negesongo bevire ekegusi. So when we are singing this and presenting it, we are trying to enhance ekegusi speaking so that abana bairane back to the roots. Nande bamanyana ki culture yo mugusi ya lenge. Mitandao ina mengi kuwa macho si aibu. Shabash. Ginko ripoteri getaseni kia wanjete kia Ndizi TV. Kurwase getie kia kia menyenya ime ye sub-county ya Burabu ime ye county ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp. Okara. Para. Wanchu Maria kama rengete amagala rengete amatera amagala rengete amamiriano yestinse mochi ya music festival ya SMA ya Tamtu kurende. Ano nayo tugambire kuwatie se kombi apa amachibi chiwasote secondary ase etamwe ya kawana nyabuna ase marugubero chiwasote check miano ya euro chiko chakamena sense ya Germany skima nige tanga ni kwasio ya mamerani ya yu sense ya Germany abara barigani kwa sponsor ya mona ense ya Scotland kutakira chinsa inye chama goba imanyo mwancho wale timu yao sense ya euro neri nje kila uchore timu ya England ibra na sense ya finali na kila sense ya timu ya England timu ya uneri ndio mwancho wale ya kunaweka ndio maana ama ya kwa sasa wana kwa nene na studio Vincent Onyancha atela ya Bwate kwa chisa tu kurasa sema ya Niyemono mulikito kapre number 0 Steven kurwa sensemende ya studio soto manyamange anemono igoro yenseme ayechi gosori kubatikana nebiro monchu murigiralia nganchere nyakiro musumale mangana majya senchire yobo ikran chikora gaisa toningera na semese gato kwa na manga na gusanga mange senchira yobo ikran seme mtandao Facebook Ndizi TV News Digital na bega nseme ya YouTube tonyarobuna Ndizi TV News tobaseko bagotobwati ase website tunotambe www.indistv.net unyare kumanya yomo nenda mange twaro bolero byo uri twabwatira nero gwetera somo no boyimanyerilyo igakoro kwa Lydia Mose karo kile Petro na mukera aina kichibi chamuno cyo wikire asenchire nkero terana nkoro kwa Vincent Onyancha.